sana makapagtapos siya sa pag-aral pero hindi na niya matapos kasi wala na siya. Napalaos ti panagladingit ti ina ni Chabelita kalpasan anatay ti lima titawen nga anak na alalaki ani Miko. Idinto anakarumet anasugsugatan ti 22 ket 2 titawen na kabsat na ni Jojo kalpasan ana aksidente ti nagluganan da motorsiklo iti approach ti Badok Bridge iti ili ti Badok. Iti investigasyon ti pulisya dagiti biktima ti agturong ti amyanan a direksyon. Apaman a madanunan da iti approach ti rangtay, aksidente anay dungpar ti motorsiklo iti daytoy a metal railing. Nagtuloy-tuloy ti motorsiklo ken nadungpar na pay ti metal signage. Ti driver tinatimnag iti babaen ti rangtay, idinto ati ubing a biktima iti nepurwakmet iti daytoy asangwanan ti pagtaingan. Agawid ko man digiti biktima iti agdama pag nanaidanday ti barangay Mabuseg Sur iti metlaeng naso nga ili, sumagmamanulaeng nga metro manipod ti nakapasamakan ti aksidente. Base ka dito yung nakita tayo nga 30 dito yung railing sir. Makuna tayo nga natakay sir. Na beng-beng DJ nga ko sir. Dito yung black sheet. Nakulpi pa sir DJ. Naibangga na pa dito yung signage na DJ yan mismo nga tayo sir. Agpadaan ni itaray ti balay pagagasan digiti biktima ngem na ideklara dead on arrival ni Miko. Idinto ako na ti pamilya ti biktima nga agtalina ed paylaeng ti uliteg na iti ospital gapo kadigiti sinagabada sugat. Awan ti suot na nga pagpada sir nga protective helmet na sir. Para ko na yun sir, nakasuot na ti helmet sir, ada chance na po mga naisalbat ti biyan ka. Well po, mabalin at nangro na digiti na digiti kung kula tayo nga helmet nga digiti close helmet. Mabalin siguro kung mga nasolbar dito ubing. Actually, DJ national law tayo sir nga bawal ti agilubon ng rona no diti ko diti tricycle sir kay DJ samo na pay bawal kay DJ sir. Uri dito yung pinaglupan ti likod sir. When sir. Namulit 5 years old lit nga ko dito sir. Kuna ni Chabelita nga awan ti plano da mangipila ti kaso kontra ti kabsat na. Patsen na asaan nga kakayatan ti ading na tinapasamak. Wala naman po may gusto ng ganon. Aksidente po talaga yun. So walang ikakaso or... Wala naman po. Tsaka hindi naman po kami marunong magkaso. Basta magtulungan na lang po. Gapu iti relihiyon da, kasapulan ni insigida ang maitabon ni Miko. Ngem maysa kaditi pakaproblemaan digiti naganak na ket iti gastusen da ti panakaidulin ti anak da. Para kaditi mangayat at tumulong, tumawag laeng ti mobile number 0936-921-4335. Pakasakali po may tumulong sa amin kasi mahirap lang po kami. Hindi po kami marunong bumasa, magsulat. Tapos maraming pa po akong anak. Ilan po yung anak mo? 5 po kasi ito, bali pamangkin ko, sa akin na po lumaki. Ito ang susunod. Bago lang panganak ako, Bagong panganak lang mo? Opo. Kailan po? yung June 1 lang po. Tinapasamak nga aksidente ti umuna fatal vehicular accident iti ili ti Badok itatawen. Idawdawat digiti otoridad ti kanayon a panagan-annad ken kanayon a panagusar kaditi safety gears. Mark Magdirila, Balitang Solid North.